Good day, friends. This is MC Papilo International. I just want to quickly thank a woman that is very close to God. A woman that loves truth. Woman wey me and you never talk for many, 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 many years. Woman wey be say you understand the way life be. Who I dey talk about so? Mommy Iyore of Paris. Wato. Obu yobitoa. Nue ne gu ede bu wota. Runda. O ma no te mata. O yi me gi ase wa gbona. Boro supo pano. O yo saloba we ya science ye. Ubere gba we, obasese gba loko. Uwesi. Esi do pon we because ukhu no eni gbe no eno wa, ukhin. My way my go on for a very long time. And you never talk for a long time, but o ma na we me say, o ma na gbon we tie. When somebody dey do well, na human being go still tell us say they do well. I enjoy the way you talk for OZ and the baby mama. OZ and the baby mama matter yesterday. I was, in fact, no, no, no. When I watched that video, I say, yes. Iyo mono moda, okay, mother wey no want make him pikin for street, na you be. Mother wey want make him pikin enjoy for this life. You want make him enjoy him pikin. You want make him pikin still enjoy am. If your pikin dey go wrong, try to advise am as early as possible. If your pikin carry something come house wey you know say this thing, you no know how you take buy am, ask am how you take get am, where you get am from, investigate am. But most mothers for Nigeria now, they no dey too advise or advise us wey dey diaspora because they believe say na we be their breadwinner. Nibuwo hagi ate mata my man. But pikin wey you no advise well, you go lose am. Then you come regret to say, "I don't know, I for tell my pikin the truth before." That's why you need to always advise your pikin very, very well. Even as old as I am, my mother still dey advise me, especially when I get issue with my wife. Go say, "My son, your father was not like this. Calm down. Calm down." Iye no bo omode ude no keke. Ori ye omo. I really thank you, Mommy Iyore of Paris. Uwesi. Esi we yigbo e. O wa we nu we yi na. Okeke ami ude afinu runda. Ute mata. Even we lead, ya ti bibi ude na te mata mama ni lele we ya ti bibi ude. Uwesi. Oni do we ni pon we. Just to add little to what, you see, in life, woman wey bring your pikin come out from him womb not supposed to be your enemy. No, whether she marry another man, she never marry another man, she not supposed to be your enemy at all. Because your product don come out from that woman. Women are strong people. They need to be respected. Anerun, person dey pray, may e not turn to enemy of women. Any man wey turn to enemy of women, e be like person wey from on top of palm tree fall for inside well. Omo no kun hu dide yo here. Dem no dey follow woman bet. Say no bet am. Woman can stay for 3 years, e no go fit move on for her to deal with you. You don't, my brother, how can you say you want now? No, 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 no. Women, as far as you get mama, you get sisters. Na inside woman you from come. You need to give women their respect. Osaba ne gi maki obi. E dey my body, e dey your body. I get pikin outside, but woman wey born for me, I no fit talk to enemy. Lie, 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 lie. If me call woman wey born for me, the way I fit first say hail am, hail am, hail am, hail am, hail am, he go first laugh. I go hail am, hail am, hail am, hail am, hail am, give am some kind big fine, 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 fine names. He go first laugh. He go say, "Dionwa, Owerri, go move phone over here." It's just like that. Dionwa, old man, you don still come with all your hailings. This one wey you dey hail me, so I hope everything dey okay. Make I give your pikin phone. You woman wey born for you and you, even if you don marry and your husband fit chop for the same plate. Understanding. So that is the reason why I say hand wey you take carry this pikin, na you take carry this one. No celebrate one pikin, leave another one. No, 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 no. The one wey you first born, celebrate am. The one wey you last born, celebrate am. Don't celebrate one and leave one. I can never do that. Don't celebrate one pikin, leave one pikin, because Benin people say, "I am mono, no man, nobody know the pikin wey go stand for am tomorrow." That is why in life, you have to give women respect, especially before woman decide to born for you, things dey okay. No be say maybe because, fine, another one don enter the picture, or for example, because of that one, you go neglect the first one. No, make that second one wey come, make you no still forget say wetin happen for first one, if case not taken, if it still happen for the second one, you no soon over say, we soon over so koko. No, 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 no relationship wey quarrel no dey dey. No relationship wey misunderstanding no dey dey. Ability to resolve am without third party is very, very important. If woman stand for you, my brother, woman ready to stand for you, you can never, never fall. Except the day wey she make up her mind say he don comot for your back. Look, may I tell you one thing. If you be armed robber, your wife stand for you. E dey hard before they catch you. But the very day wey your wife will say now, you wan comot for your back, before 3 days they will catch you. Because na he go tell you where you hide your gun. If police dey come, na he go carry that gun go put am for where police no go see am. If you dey push drug, your woman stand for you. E dey hard before you go prison. Except you no listen to am. Oho amudia no one. Olowa kede. Ami ukpea no ho mudia yo yeke. Then you see, check all our governors, our president, our minister. Women dey their back. Oho. Eye na ya gbe zabako, omufua, then all the ohu yawe. No, no, no. So that's why I always dey advise all these our superstars wey dey come. So, especially the Benin superstars. My brother, if woman don born for you, try to be in a good terms with that woman. Behind every successful man, there is a woman. My sister, Mommy Yuri of Paris, thank you very much. The way you talk for that matter yesterday. Iyo mo no da, ugele hin. Iyo no moto, iyo no mo hin sin, uhin. Iyo mo na abu omo de se, agbo must to my money. Iyo mo na abu omo de se, omo fian wu yo awo. I won't na ikpe ahia. Awa ina. Thank you very much. God bless you all. I beg. Europe wey we dey now, no be the Europe wey we dey for 90s. No be the Europe wey we dey for 2001, 2002, 2003 to 2004. No. Anybody wey dey, people wey dey hail you, anywhere you go, the person wey dey hail you pass, beware of that person. He's a chair, gbagbe for my chair there. Hey, he's a chair there, gbagbe. That person wey dey hail you pass. If you drink remain, you give am make e hold for you. Let me hold my drink, I wan go piss. Beware of that person. Europe these days, e come be like battlefield. Oh, oye na udawoku. Never you trust nobody. Never you trust nobody as far as Europe is concerned now. Na me dey tell you. If you like, you change am. Don't get it twisted. No only yourself, your children, your husband, your wife. You understand? You no dey house. I be dey come your house. Oh, okay, I will just sit down for your parlor, wait you before you come. No, bros, if I no dey house, no come. In fact, make we meet for bar. No, if we don, everybody don enjoy for bar, go your house, I go my house. Ukwe mo vun amela o. Ukwe mo vun amela o. Amalawa. I have a boy. We just go your house yesterday, see the stew wey I just cook. My man go kind of go have a lay, right? I don't know. She just dress. My man go have a right to say, you know, but that if I when they complain, so you sabi wife not sabi cook so. Now you with your wife and your children, una dey manage for inside house, no complain, no dey. Wetin you do for house, wetin happen for your house, now they go dey talk for outside. They call carry, they call carry enter social media. He see as all your children just dey misbehave for his house. My children no dey do like this o. Eh? All the children just dey jump on top of chairs. See, they just Amalawa, I be na boy. Eh? Now my children no be your children. Repair your own, me I repair my own. Don't know what you need. Don't know what you. Don't tell me how to control my house. Don't want no phone now. Are you okay? We have to be very, very careful. Igbovo Bungbe. Igbovo Obungbe. If your friend will just pray, make your enemy get problem. If you just get small problem, even money wey they, no go let you go, money wey they owe you, e no go gree pay you again. E go just dey owe you small money. E go dey pray make you get problem so that me for not pay that money again. E go dey fine, you want to carry problem, carry police enter your house. I beg. Thank you.